Allah fulan si bade kak disak sampun puru sampun tak ada umur anyukna patera aki ko pura sapora aki tu sana malaikat bak natila dapat opur ke patera aki sapora aki ya tu sana deti adu aki orang mah datang dua na malaikat montero itu aki malaikat adu aki ke orang ya Allah fulan kak disak sapora aki buat menteri sabur lagi ya benar Allah di sana malaikat makanya aja ben sareng ben atuh coba deh kau ni mun pas ngojak palang buat na ieu kiai kene ke orang sing gak kene kene orang sing zalim ka aku orang sing ngancur aku sing ngancur kebodohan kene ka cek orang resbar saya itu lagi coba abeli kabe tibina itu tak selamat teh malaikat langsung mbak daya dia terselamat kurat